Apo lah kini ko, eh? Apo lah, lah? Apo lah kini ko, ha? Jin. Dak. Ajo. Ajo. Kanakan jin. Kini, den agiah sabuah parmintaan. Apo? Apo tu? Bacolah. Ah, den mintak kayo, den. Ayo. Ah, mintak kayo. Mamintak batambuah umah. Batambuah umah? Yo. Duo lu. Nak mambali oto. Oto, gai? Yo. Jadi. Apo? Apo? Jo, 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 jo. Jo, jo lah. Lamo ne. Tigo tu mintak den ni. Nak kayo nyo, yo. Lamo ne mangecek. Itu ni. Tu nak kayo je. Yo. Mo kojo. Lai. Tu. Ka mano tibo urang, ha? Mano daerah ko, ha? Hah? Ka mano daerah, sosek ya, ko, ajo ni, ha? Mintak kayo ni, ha? Mano tibo urang, ha? Ah, lai ado uang kiro yo. Iyo, di mano tadi? Campak ni, ado jin tadi dalam boso. Itu Ajo namo ceh, campak lah den. Tu tobe daerah ni. Mano ko dah? Samo awak nah. Dek. Samo dah, dah, apolah samo dek awak dah. Dek, tu lu. Ha. Jalan-jalan den di jalan di aua tu nah. Ha. Tasobok kotok den. Ha tu? Tu den bukak tutuik kalua sok. Tibo jin lah. Kau dah kamari, puyuak dah, dah. Tu lah dah, bia den ko lah 3 tahun siko lah, rapuk lah baju dah. Baju dah. Dia baru tibo lo, elu ni, sulap dah ni. Oh, mintak kayo? Yo, mintak kayo. Tu gari nyo jebak nah. Ni, ni, jampak kan limbo. Ya. Kau mintak kayo ni. Salah Ajo tu. Kau mintak kayo ni. Kalau limbo jampak ni. Tu lah. Tu apo caro lain? Tak, bewak dah lah. Kan cari jalan kalua lah. Lamo awak motor tak dah, kenalan dulu dah. Siapa nama? Uyang. Siapa? Epong. Oh, Epong. Epong nama awak dah. Tu apo lai dah? Cari jalan kalua lai, lai baduo, tak sorang ah, tak tantu ah, kanai kapuih dia dah. Wah, ado yang kalua dah. Tak, kanai ah, mulak cari lu. Gua ka jalan kalua cari lu dah. Ndak gelek, ndak gampang kayo ngan dia dah. Iyo. Kalau limbo kuya dah. Yo. Nah, tu nah jalan kalua namonyo. Oh, dah pergi sih, Bang. Iyo. Aku ka makan dan bola itu. Tu nampak ah, makan lah. Kunci ko. Buah apo tadi ko? Tahu buah apo ah. Makanannyo udah mati ko. Buah apo tadi lah? Nah, makan, Bang. Woi, bos dulu ni, ah. Alah, apo pun saya. Ah, dulu ba strawberry deh, boy. Iyo. Eh, ni tu kawan dah, yo. Apo tu, Nang, lai? Dek Ajo tu namo, yo. Nyo izin dia minta, bisa minta permintaan awak, yo. Izin yo, tu namo jadi, Nang, yo. Tu ah. Kalau ni buat yang tadi. Iyo. Kau dapek awak jalan kalua ko, yo, nah. Awak cari Ajo tu, yo. Iyo, iyo, oh, dia ko manangguang awak, yo. Makan ko lah. Taniayo lah, lembo lah. Dak mau iko bek dia, yo. Dak soso dia, yo. Ah, dak soso, yo. Ko dak lewat. Apo, yo? Bangkur gini nah. Anggur lah, yo. Ya. Buah nak, yo. Ni mandi, yo. Yo pasai wak lah nimbo, yo. Kok dapek nan kalua, apo lambuik ni jin ko mah. Ah, Ajo ko mah. Dak jin nan kalua, Ajo nan kalua. Oh, mintak kayu kalau nimbo yang tadi. Pagi. Oh. Apo? Pagi. Pagi. Yo. Pagi, apo lai, yo? Apo lai, yo? Yo lah pagi tu, yo. Yo. Yo dah lomak lolok nan limbo dah, yo. Yo lomak nan limbo dah lolok. Basek sungai dah. Dak juo dah, yo. Limbo kodang lolok, yo. Eh, masuk wak, yo. Badan sakik-sakik tu. Wak nak mintak kayu, badan nan sakik tu, yo. Dak leh ajo deh, yo. Nak cari ko, yo. Wak ci jalan kalua tu leh, yo. Baliak leh, yo. Kanu ci jalan kalua, lah 3 hari dek ci jalan kalua, dak susu. Wak cari jalan ken ko leh, yo. Ken, yo. Sobok batu tu tasipak nu. Sobok tanah. Yo. Wak sipak ni, ajo deh ko. Awak nyo kecua. Campak lah nimbo. Malah. Baliak deh. Iyo. Jalan kalua deh. Itu batu di mana? Ah, batu kalua di, wak, yo. Ini batu boleh. Oh, lu. Wih, ni, Bang. Ini, Bang. Oh, suak lu. Hah? Iko lah suak, yo. Yo. Parah. Iko, iko. Yo, tu, Bang. Kau ni, Cik, Bang. Hah? Lu ambiak botol ni, tak? Yo, cak nan dak kalua, siko bentak siko, Cik. Yo. Muh, muh. Tadi ado jual dalam tu lah. Yo, yo, ado pun. Ado, ado. Buka, buka. Tadi yo kalua lah limbo ko dak? Yo. Dak kalua dia. Nampak lagi. Macam betul yo, tempat yo. Kalau kalua dia. Mula dah. Dak. Kalau kalua hancur ni tempat. Ni campak ni motor ko ni. Ni awak isi eh. Den cari nak ko. Ko sopo nan boti nak ko nak kena lagi permintaan ni. Eh, ye. Jadi hari yo ka taniayo lah tu. Masuak dak dapek, dak tutuik dah ilang. Baju lah cabiak dia. Sia lah teliang dia. Ini ado jin lagi ko. Kuai, tu dia, kuai, di mana nampak awak nak limbo lah. Kuai, kuai. Wah. Ki bulih tu lah. Eh. Ki Siku lah suruah. Lai muju neh. Mancari jalan ni neh. Lai mancari tu kami. Ya. Kami mancari tu. Nak mambawa kalian ka kota je. Eh, bapo jauah tu, eh? Dah kalian nak kayo tu, ya. Yo. Yo tu. Salah mantra. Ha. Tapur mantra bacampakan, ndak tacampak kalian, eh. Yo. Itulah. Potang lah tamu ni, angku den, angku jin den. Yo. Lah rapek dek mantra tu, lah nyaging kato den. Yo. Sudah ko bisa kalian campak ka kota liak. Campak lah kami ka kota liak, tahu nak lembo deh. Bak ko, ko tutuik oto lah ilang ko, kalian ko lah nampak bak dah. Ko dak mau tutuik di ko dah mah. Apo tadi? Malotui apo? Apo tadi caro? Eh, samo-samo puyo awak ni, dah masuak ka sini dah. Yo, amuah lah, baliak ni, ka kota tu. Dak, awak cari tutuik tu, lek, batigo. Jalan ka kota, tangan tu kano. Ha. Cilah tutuik, lek. Bae tutuik, lek. Kami je tu lah. Iyo. Kok dah je tutuik, masuak urang kali je. Lah kali liak. Dari tu deh. Kito rawang lah jalan ni. Kok kami cari tutuik masuak ka jo dalam tu ni. Oh, tingga mi ko lek urang. Tingga mi ko lek. Kito cari jalan ni. Apo lah? Jalan ni. Motor ko? Nampak lah. Nampak lah motor ni. Nampak lah. Mari ka kota ni. Baru nak nimbo ni. Ha, kuah. Kuah rokok di kota mah. Kuah lah, don, dawang, kuah. Ya. Banyak dawang, Kak. Ha, tu nyo, nah, lah di kota, lah rokok ka kota ko mah. Ya, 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 kota dah. Kota, kota, kota. Anu, kota dah. Ya. Ah, geser rokok, Nek. Rokok dah. Ah. Bisi dah, dah, dah.